Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov saib txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv tuaj ntsib peb ib nyuag pliag nyob rau saum YouTube no thiab. Thiab kuv kuj zoo siab hnub no kuv tseem qee tau lub sij hawm me ntsis los ntsib tsoom phooj ywg saib sawv daws txhua leej txhua tus. Mas yog li ntawd, ua ntej tshaj plaws no kuv muaj ib lo lus ua tsaug rau nej tsoom phooj ywg cov saib txhua leej txhua tus na, uas nej tseem qee nej lub sij hawm los mus pab txhawb nqa kuv thiab, es kuv yuav nco ntsoov nej lub txiaj lub ntsig na. Leej twg ho nkag tuaj saib lawm los ho tsis tau nias tiv tam los ho pab nias nias rau kuv thiab, peb ho sib txhawb nqa mus los yav tom ntej, kuv ib tsoom me phooj ywg. Kiag tam sim no ces lub teb lub chaw muaj muaj kab mob ces ntshe peb yuav sib ntsib ces tsuas yog hauv lub xov tooj lawm xwb na yom, qhov ntau. Mas yog li ntawd txhawm rau tsis pub nkim nej lub me sij hawm muaj nuj nqis thiab, es kuv yuav tuaj tham ib qho teeb meem me me yom. Mas ib tsoom phooj ywg, raws li kuv pom thiab kuv paub, peb Hmoob muaj coob leej ntau tus kuj hais zoo kawg kiag li thiab. Xws li peb yeej pom ua ntu zus los mus txog peb tus ntxhais Xus Nis Xas Lis no yom, nws yog ib tug ntxhais Hmoob Lis muaj peev xwm tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Amelikas kiag tam sim no. Muab xav mus xav los lawm ib tsoom Hmoob, kuv tuaj hais no tsis yog kuv yuav hais tuav leej twg npe los tsis yog kuv yuav tuaj cem leej twg, tab sis kuv tuaj hais ua ib qho kev kawm rau peb ib tsoom Hmoob, kuv tsuas hais txij tus uas muaj lub nyuag nyoog txij li kuv rau hauv xwb, ho tus siab tshaj saud lawm ces nej yuav hais li cas xwb peem nej. Tab sis kuv yuav hais rau peb ib tsoom me nyuam Hmoob me me ais uas nej tseem tab tom yuav ua lub neej mus los yav tom ntej, mas peb Hmoob yuav tau khuam xav thiab na ib tsoom me nyuam Hmoob sawv daws. Es kuv qhov lus no txawm hais tias yog raug rau leej twg los thov zam lub txim thiab yom, hais tias ho tsis yog nej lub siab xav los thov txhob xav li cas rau kuv thiab. Kuj yog li nej ib txhia hais lawm na, peb Hmoob tam sim no nyuam qhuav muaj tib tug me nyuam Hmoob, me nyuam ntxhais Hmoob no thiaj li muaj lub peev xwm xwb. Ua cas cov neeg yuav muab hais heev tag npaum li rau lub qab plab ntuj no? No no yom, nej ib txhia nej tuaj comment li ntawd. Tab sis kuv xav hais tias peb ib tsoom Hmoob lawv tuaj hais npaum li ntawd los twb tsis yog lawv muab cem rau qhov twg na, twb tsis yog lawv muab cem rau qhov phem, lawv tuaj qhuas rau qhov zoo xwb. Es tus twg ho hnov ho tsis kheev muaj suab nrov npe, ho tsis kheev paub li peb tus ntxhais Hmoob muaj tsab peev xwm no los ho txhob chim thiab na, txhob chim txhob tu siab. Peb ua neeg nyob, yus yuav muaj nqis ces luag saib yus muaj nqis yus thiaj muaj nqis na mog. Ho yus yuav muaj koob los yuav yog luag qhuas yus, yuav yog teb chaws luag nqa yus, yus thiaj muaj koob nrov npe na mog. Tsis yog yus qhuas yus tus kheej es teb chaws txawm cia li qhuas yus, tsis yog li ntawd ib tsoom Hmoob sawv daws, thov kom nej nkag siab li ntawd, kom sawv daws sib pab nkag siab li ntawd xwb. Es ho cem no ces ho tsis hais txog dab tsi li, ho mus hais li ub li no rau peb tus ntxhais Hmoob no mas kuv tias peb tus ntxhais Hmoob no nws tsis txhaum dab tsi ne, los rau nws tsev neeg tib si twb tsis txhaum dab tsi ne. Es nej ho muab hais npaum li no no mas kuv tias tsis yog lawm thiab na. Tsis tsim nyog peb yuav muab hais tas npaum li ntawd qhov phem na yom. Qhov zoo xwb ces nej hais cov hais zoo xwb kuv tsis hais na. Tab sis vim li cas ho tseem muaj tej tus tuaj mus hais phem li ub li no rau tsev Hmoob no thiab mas kuv tias ub peb Hmoob tsis tsim nyog yuav ua li no na yom. Tsis tsim nyog yuav ua li no. Mas lawv tuaj hais tias ua cas peb cov Hmoob yuav ruam luaj li no yom. Lawv tuaj cem peb cov Hmoob li ntawd na, tab kuv xav tias yog leej twg tseem cem peb cov Hmoob yog cov Hmoob ruam thiab ces tus ntawd tej zaum ntshe nws los tej zaum yuav ruam ib yam peb rau qhov tias twb yog Hmoob ib yam peb ne. Qhov no mas lo lus no thiaj yuav siab zog rau nej cov niam txiv cov ua phooj ywg lawm, tab sis nej txhob xav cas. Kuv tsis yog los tawm tsam leej twg, tab sis kuv yuav muab hais raws li qhov kuv nkag siab tuaj xwb ne yom. Kuv yuav tsis hais nej leej twg, tab sis kuv yuav muab hais raws li qhov ncaj ncaj hais tias peb ua neeg nyob rau qab plab ntuj no, leej twg yeej xav kom zoo kawg kiag, tab sis kawg yus tsis zoo ne yom, kawg yus tsis zoo yuav pom qab ua li cas tau. Tab sis peb tus ntxhais Hmoob no yeej tsis nyob qhua lawm, vim hais tias neeg tag nrho lub qab plab ntuj no leej twg los yeej qhua, twb tsis yog peb cov pej xeem dog dig li koj thiab kuv no qhua na yom. Lawv cov nom tswv nyob rau teb chaws loj qhov vam meej thiab tsis vam meej lawv pom tag paub txhua, lawv puag tau lub teb chaws loj li loj dav li dav, es lawv twb nrog peb qhuas thiab ne. Es peb qhuas no ho tseem txhaum leej twg thiab no mas yom. Kom sawv daws nkag siab li ntawd, peb qhuas no tseem txhaum leej twg thiab? Yeej tsis txhaum li ib tsoom Hmoob, tsis txhaum leej twg na. Mas yog ib tug neeg dog dig ntawm tej es luag tej neeg dog dig pej xeem ib yam peb tej no cia li lam qhuas xwb mas yog hais li ntawd los kuj yog kawg thiab. Kuv tias tej zaum yeej yog, tsis ntau los yog 50% thiab. Tab sis qhov no luag tej nom tej tswv na, luag muaj koob nrov npe, luag twb loj tshaj ntawd luag twb qhuas, luag twb tsis tau thuam peb Hmoob ruam. Mas thov sawv daws txhob thuam thiab na. Peb ua neeg nyob ces txawm yog peb ruam ntag peb thiaj poob qab tag mus no ntag. Hnub no peb twb muaj tus ntse, twb muaj tus muaj peev xwm lawm na yom, peb yuav tsum txhawb yuav tsum nqa mas thiaj yog luag hauj lwm thiaj yog kiag peb txoj kev sib txhawb kiag no tsoom phooj ywg. Tsis yog peb muab hais no peb yuav tau ib niag pob los peb muab qhuas no peb yuav tau ib niag pob, peb yeej tsis tau, tiam sis peb, nws ua tau zoo lawm ces peb qhuas, koj qhuas kuv qhuas ces koj qhuas ib kuv qhuas ces zoo nkaus coob coob neeg thoob qab ntuj no qhuas ces zoo nkaus nws muab tus me ntxhais no do mus do los mas zoo nkaus li ua rau nws twb meem txom thiab na. Tab sis nws kuj tsis yog li ntawd yom. Tus neeg zoo lawm ces luag hais rau qhov zoo xwb, luag tsis muab hais rau qhov phem ces nws los nws yeej tsis xav li cas thiab. Mas thov muab hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws kom nkag siab li ntawd na. Es koj tus luag ho tsis qhuas koj los koj ho txhob chim chim thiab na. Peb neeg nyob ces yus yeej xav kom luag tej qhuas yus tej hawm yus, tab sis kawg yus ua tsis tau zoo ces yus txhob chim thiab. Koj txhob muab hais phem phem thiab. Mas rau kuv ho tau hais li no yom, tsis yog kuv sawv los tawm tsam leej twg, tsis yog kuv hais leej twg rau qhov phem, sis kuv tias kuv yeej saib muaj ntau coob leej ntau tus, tej zaum tsis ntau los yeej muaj txij li ob peb leeg lawm na, cov hais qhov phem phem no na yom. Tam sim no peb Hmoob tus ntsuag kub yog leej twg? Yog Xu Nib Xa Li xwb, yog tib tug ntawd xwb. Nyuam qhuav muaj tib tug no xwb sawv daws tsis hwm thiab yuav cas no. Sawv daws tseem muab hais rau qhov phem, niam hais li ub tus muab piv li ub tus muab piv li no tej no mas kuv tias tsis yog cai lawm, txhob muab ua li ntawd, ua li ntawd los nws tsis raug cai thiab. Es peb Hmoob sib hlub, txawm peb li nyob lub teb chaws los peb sib hlub xwb ces zoo dua ntais. Es peb cov txom txom nyem no los peb twb qhuas ne yom, luag cov neeg muaj los luag twb qhuas ne. Ces nws kuj yog qhov zoo lawm na. Twb yog qhov zoo lawm ib tsoom Hmoob sawv daws. Mas peb sawv daws yuav tsum tau txhob sib thuam, nej tseem tsis nyiam saib los nej kuj mus saib rau lwm clip video nws kuj tau. Tus twg nyiam txhawb nqa los kuj txhawb nqa rau nws, tus twg tsis nyiam txhawb nqa los video muaj ntau, lawv tso hauv muaj npaum nkaus li cov suab puam tom hiav txwv xwb na. Es koj tsis nyiam saib los koj kuj mus saib lwm tshooj nws kuj tsis ua li cas rau koj, tsis tas koj yuav los thuam tsis tas yuav los cem leej twg na yom. Ib tsoom Hmoob sawv daws, hais li no tsis yog tias kuv txawj txawj ntse ntse kuv los hais, tab sis kuv yuav hais raws li kuv tug ntawm qhov teeb meem uas lawv muab thuam kuv tau hnov no, ces kuj yog khib txog kuv, kuv kuj thiaj tau hais thiab na yom. Tom ntej no peb tseem yuav txhawb yuav nqa kom nws mus nrog luag kawm txawj kawm ntse kom mus tau nom tau tswv tau ciaj huab tais na hos. Kom nws txawm tsis yog peb ib tug huab tais Hmoob los kom mus tsheej ib tug huab tais nyob rau lub teb chaws ntawd kom luag tej qhuas luag tej nqa no, mas nws thiaj tsim nyog. No ib tsoom Hmoob sawv daws na, yuav muab tham li ntawd los kawg li no xwb es thaum kawg no kuv kuj thov ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj ywg saib uas nej txhua leej txhua tus ne yom, uas nej tau txhawb nqa kuv thiab. Tus twg ho hnov cov lus no ho raug rau nws, tus ho tau hais lawm los nws ho txhob chim thiab. Tej zaum Kuv ntseeg tau tias tej zaum cov hais no tsuas tsawg thiab xwb. Peb Hmoob cov coob ces kuv yeej saib, peb Hmoob cov coob tej zaum yeej yuav tsis thuam npaum cas, yeej yuav tsis muab hais rau qhov phem phem thiab. Peb Hmoob no yeej txawj sib hlub thiab, kuv saib kiag tam sim no xwb ces peb Hmoob twb txawj sib hlub lawm ntau. Es thaum kawg no kuj ua tsaug kuv tsoom phooj ywg na, uas nej pab txhawb nqa kuv thaum pib txog thaum xaus no thiab. Es thov kom nej pw npau suav zoo thiab xwb, khwv yam twg kom tau yam ntawd. Es lwm zaus peb mam sib ntsib dua lwm daim video tshiab tom ntej no. Es kuv vam thiab cia siab hais tias tom ntej no peb Hmoob yuav muaj qhov kev sib nkag siab es txhob ua li ntawd lawm yom, txhob ua tej yam uas luag tej hais hais yus. Neeg thoob qab ntuj luag twb pab yus qhuas lawm ces yus kav tsij qhuas, twb tsis hais peb Hmoob xwb, lwm haiv neeg luag qhuas tas no yom, peb tseem tsis qhuas thiab peb tseem yuav muab hais mus rau qhov phem phem thiab no ces luag tias ua peb Hmoob no ib co ruam tshaj plaws li. Luag tias cov zoo li no na, cov tus twg tuaj thuam no ces tseem twb tsis tau paub ntag na. Luag yuav hais li no na. Ua cas peb twb txhawb nqa nej npaum li no cas nej tsis paub txhawb nqa nej kiag, nej tseem tuaj sib thuam sib rhuav saum no thiab na yom. Sawv daws nkag siab li ntawd. Ces thaum kawg no kuj ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws thiab kuj thov zam txim los ntawm uas tus ntxhais Xus Ni Xam Lis lawv tsev neeg thiab yom. Thov zam lub txim pub rau peb cov tham thiab tej zaum peb muab tham tau dhau zog lawm los txhob xav li cas thiab. Tiam sis peb kuj txhawb nqa tas zog na, peb Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj na, peb sawv daws kuj txhawb nqa tas zog li. Nyob txog teb chaws twg los peb tsoom Hmoob ces peb yeej hlub tag nrho. Es thaum kawg no ua tsaug rau nej tsoom phooj ywg nej lub sij hawm no pab saib kuv thiab thaum pib txog thaum xaus no ua tsaug ntau ntau. Peb mam sib ntsib dua lwm daim video tshiab tom ntej no.